Aro ekbar. Gado sar mari do. Te ecche sunemme, huri une bong pole heri hodak karon. Jempai dele, siyel, kugur dele, jarbo huri une hodak karon. Oi, oi. Te huri une boda holle heri horuran. Te horuran de ole ekku. Te radabo ole, radabo ele dokkar ile ekku. Te ole huri une boda parile ikke dogor. Tekke pada noi, eto jur noi. Tekke olode iye, ke olode sogodaro. Sogodaro, ha? Sogodaune iye. Sogodaune olode kanda mara hele, kanda mara hele dogoronde. Sen pada no lage, o? Na, sen pada no lage. Ei, bana mon noi ai. Ta sogodaune dogoronde dokken. Kanda mara hele giro. Isikke dogoron sogodaune. Wah, ekdom dol ai. Tekke ole biley oro. Bileyune suguni mach heri harahari goron. Iye pijorot mileyune suguni mach jodi seder beder guri puri belle guri pele dele belle. Belle ole dogoronde bileyune eni guri. Diba? Thik age, thik age. Bile. Thakke hurune belle ole sur deile, gorot sur deile heri bugon. Te si ole ikke hugur buona. Te hugurune buonde ole ei. Ja. Mui iyeni bana delung, hintu mui aro siyelo dogori janong, hintu siyel dogori aro, siyel dogorana no parong. Te siyel dogorana ekka dega. Eke boyos oye, se onusare mui siyen no parong. Te ei video bo, iyen jara jara sor, ei eddurot mui parong, hintu boyos thagotte aro mui bohut kichu parong. Bekkunore hojoli ekkena ei channel-lo, Family Diary channel-lo subscribe guri dibattei. Patturu turu. Te ekke mui first-e suneme tomare jarbo huroro. Accha. Jarbo huro une jarot hengeri dakkaron. Aro ekbar. sikke do goron suguda hone. Wah, ekdom dol ai.